بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات وجه البداية والنهايات خلفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات جوالي الحسنة وقضي الحاجات قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Al-babu sabi'u fi bayani uqubatin naihati wa fi thawabis sabri 'alal bala'i. Bermula bab yang ketujuh pada menyatakan siksa orang yang berbagi sabik. Arti berbagi sabik ini berabit-rabit baju. Buruk juga penanya bajunya. Berabit-rabit baju, nah, munnya betapih dirabitnya. Munnya kakamban dirabitnya. Kenapa berabit-rabitnya itu? Karena kada sabar ketika mendapat musibah. Atau bahampas-hampas piring masuk juga di situ. Bahampas-hampas piring, mengguyang-guyang rumah. Misal, hancur-hancur sepeda motor, misal. Gara-gara sebab kada sabar. Nah, maka orang yang kada sabar sampai mengerukut rambut bisa juga aja tuh, mengacak-ngacak muha seorang jenis yang dia rambut seorang juga, muha seorang juga yang dikerukut tuh. Nah, maka yang kayak ini termasuk naihah ngarannya. Dan sambil muntung kuriak atau garunum. Nah, maka disebut ini termasuk orang yang kada sabar. Dan menyatakan pahala bagi orang yang sabar. Arti sabar tadi kada sampai mengeluarkan kelakuan yang model kayak binatang itu nah. Kada sampai muntung berucap kemana-mana. Itu disebut sabar namanya. Walaupun hati ini rasa mendarandang ya kita, tapi kawa menahani muntung kada berucap kemana-mana dan kawa menanggulangi anggota tubuh kada model kayak tadi berabit-rabit tadi atas bala yang dia terima. Nah, jadi ada pahala orang yang sabar atas bala yang dia terima. Qala Allah Ta'ala wa inna lanuhyi wa numitu wa nahnul warithun. Telah berfirman Allah Ta'ala, dan bahwasanya kami yang menghidupkan dan kami pula yang mematikan dan kami juga yang beroleh pusaka sekaliannya. Maksudnya kami yang mewarisi ya kita. Jadi Allah yang mendatangkan sesuatu, Allah yang menghilangkan sesuatu, dan yang terakhir yang bersifat baqa itu hanya Allah. Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita tuh harus paham cakai berbisi bini, bisi anak. Kada mungkin bini itu balalawasan anom mengkaya putri Indonesia ya, kalau sama kayak anak juga bisa aja misalnya tak kena meninggal dunia kah anak atau bini kah misalnya meninggal dunia. Bini umur 70 meninggal dunia misalnya 70 tahun meninggal dunia, kada apa-apa ya kalau sabar benar pian hanya 30 umur. Ini kisahnya bini ini hanya kawin buas benar misalnya. Nah, memperebutkan haji berjuang 3 tahun. Imbahan itu pas malam pertama belum jual lagi, malam pertama hanya hendak saja meninggal dunia misalnya bini. Nah, lalu yang laki ini hendak bergantung-gantung misal. Nah, itu termasuk ada sabar naranya. Hendak bergantung-gantung, hendak minum baygon dah juga. Macam-macam. Nah, itu kan termasuk ada sabar naranya. Maka bocap pulang macam-macam marahnya aja kita. Nah, itu bukannya malah Tuhan melihat kasihan, malah jagar disiksa orang kaya ini. Dan telah bersabda
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lagi akan dikeluarkan orang yang menangis sampai berabit-rabit baju, itu berbiji sabik itu berabit-rabit baju tadilah di dalam kuburnya, karena waktunya dikeluarkan dari kuburnya dibangkit di kita nih pada kubur waktu kaina di padang mahsyar, padahal keadaan mukanya kusut-kusut. Nah, muhanya tadi kusut-kusut. Nah, artinya kita kusut tuh bang. Dan pakaiannya tadi picik kitran, artinya berpakaian lawan api. Jadi ada rantai itu terbuat dari api, itu kitran nernya, pakaian neraka. Dan dua tangannya di atas kepalanya. Nah, kayak itu kepalanya kedua tangannya kayak itu. Dan yaitu mulutnya berseru-seru, artinya kuriak. Napa yang diserunya sesuai waktunya di dunia tuh bang. Napa yang disambetnya? Wahnya kada sabar, kayak itu juga ketika dibangkitnya. Jadi orang karena dibangkit di padang mahsyar itu dalam keadaan ketika waktunya hidup belum bertaubat. Orang ini kada sabar lalu meninggal dunia, maka dibangkitnya di padang mahsyar dalam keadaan kada sabar juga. Yang ekspresi muhanya, kelakuannya, maka itu. Jadi orang ini misalnya kayak makan riba, usaha riba, ini dibangkit di padang mahsyar, model sesuai lawan gawiannya waktu di dunia itu juga. Beciri aja kita. Dan segala malaikat berkata amin. Nah, jadi orang tadi kuriak, bahkan berucap yang kada bagus, maka diucapkan oleh malaikat amin ya malaikat. Nah, diaminakan malaikat. Sama kayak kita di sini kuriak, misalnya kada sabar nih. Mati jah aku sudah aja, mati sudah aku aja. Amin ya malaikat. Ya kan? Kemudian maka dimasukkan ia ke dalam neraka. Dan telah bersabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang terlebih jahat suara kepada Allah Taala itu dua perkara. Arti paling jahat nih, paling buruk, ujar orang Banjar, paling kada tahu dibahasa suara lawan Tuhan tuh nah kayak apa? Itu dua perkara. Satu itu suatu lah, maksudnya satu yang pertama yaitu suara naihah. Ya tadi suara yang kuriak atau kada kuriak model kayak marah tapi nasib tuh merintih-rintih, menangis, ingoy sambil bersuara, model kayak menyalahkan diri kah, menyalahkan siapakah, menyalahkan takdir kah, menyalahkan Tuhan kah. Nah, intinya kada terima, menangis, jadi kada bemandian semingguan, rambut nih tahu dan say, pokoknya sekilas kayak kuntilanak tuh bang, anunya tuh kada akun mandi, kada akun makan, mamuk-amuk misalnya itu suara orang kaya ini suara yang paling kada tahu dibahasa lawan Allah Taala. Satu, yang kedua suara serunai. Nah ini alat musik di kita lah. Serunai ini orang bahari tahu serunai ya Allah. Wah ini apa serunai itu? Apa? Seruling kah? Suling, juling kali ini suling lah. Kada selalu melihat juga tuh anunya tuh. Serunai ya kalau ada alat musik lah gitu Jadi bila alat musik yang cagar melalaikan kita dari Allah Taala, itu suaranya itu termasuk suara yang paling kada tahu dibahasa bila melalaikan kita dari berzikir kepada Allah. Nah, misal sanja sudah begitar aja masih. Misalnya sanja maka sudah salawar handap misalnya. Begitar. Nah, maka gitar ini kan berbunyi dong nih. Nah, suaranya itu suara yang paling buruk terhadap Allah Taala. Tapi suara yang kedua itu bukan hanya serunai aja lah, termasuk alat musik yang lainnya juga gitu Dan tiada seseorang disiksa dengan dosa seseorang melainkan mayit. Artinya seseorang nih bisa disiksa gara-gara dosa orang lain, yaitu mayit yang disiksanya itu dengan sebab menangis orang yang hidup dengan cara menangis yang berbiji sabik tadi, yang model kayak yang mahamuk-amuk tadi nih, merabit-rabit baju tadi nih, yang menangis tadi segala isi rumahnya. Misal anak mati
Maka yang mamalon yang abahan ini mamuk-amuk, menangis-nangis. Atau tak sebaliknya misalnya laki mati, yang bini di rumah ini mamuk-amuk, menangis-nangis. Maka yang dikubur ini disiksa. Apalagi mau menangis-nangisnya itu sampai di atas kuburnya itu nah, yang sambil mengamuk-amuk. Nah itu, maka yang di dalam kubur ini disiksa. Apabila disebutnya mereka itu, maka memalulah si Malik Zabaniyah. Nah jadi ketika kita menangisi orang yang dikubur dipukuli oleh Malik Zabaniyah, ini malaikat Zabaniyah. Maka kata Malik Zabaniyah kepadanya, engkau adalah disebut oleh si waris kamu. Artinya nyawa naranmu tuh nah disambet oleh orang yang di atas ini, si ahli waris menyambet. Artinya jangan naran misalnya lah, jangan naran laki ini atau naran bini misalnya, naran bini pian wardah, lain wardah lain wardah. Jadi wardah ini kan bini pian meninggal dunia misalnya, lalu pian gak ada sabar, wardah aja pian kuriak nih dia tuh kuburan tadi nih, kayak paju aku hidup aja pian. Nah malaikatnya tahu tuh nah wardah aja ujung nih, nah nyebut naran nikam wardah yang dipukuli. Maka itu tuh sama kita meninggal abah mama, maka kita nih jangan pernah mamuk-amuk, abah mama yang dipukuli, yang dikubur, yang dipukul oleh karena apa? Karena naran itu yang disebut tadi malaikat mendengar, berarti kan ada berhubungan keluarga narannya. Amun menangis sekedar titis banyu mata, kada mamuk-amuk, kada berabit-rabit, kada memangkung-mangkung ini itu segala macam, itu kada apa-apa, itu rahmat narannya. Nabi kita ingin menangis waktu meninggal Siti Fatimah, tapi menangisnya tadi uraian banyu mata aja, kada yang gurunum-gurunum mamuk-amuk tenang. Dengan sifat presiden. Maka berkata si mayit, aku terlalu dhaif. Artinya bahari kada sampat memadahi. Dan berkata si Zabaniyah, mengapakah tiada engkau mengajari? Nah ya kalau jadi kita dibedahulu memadahi keluarga kita yang ampusakum wa ahlikum naron itu nah. Melajari sabar. Bila kita kada sempat melajari anak bini sabar, keluarga kita kada sempat melajari, kita kada sempat melajari keluarga kita, tanggungan kita sabar, bisa kayak ini gila nih. Anak kita kada pernah kita lajari sabar, meninggal kita, menangis-nangisnya di atas kubur kita yang dipukuli. Ujar malaikat tuh nah anak nyawa, kada sempat nyawa, kada sempat melajarinya sabar. Nah, jadi disalahkan kita itu. Jadi jangan naran aja tuh Muhammad sabar. Jadi anak jadi belajar sabar ya. Ada pelajarannya itu. Nah sabar ini wilayah pelajaran tasawuf ya kalau. Dan telah bersabda Nabi SAW, lagi akan datang mamuk-amuk berbiji sabik ini di dalam neraka itu orangnya itu di dalam neraka itu dua sab. Nah orang-orang yang kada sabar dapat musibah nih. Artinya diulah Tuhan dua sab di dalam neraka. Artinya berbaris dua sab. Satu sab pada pihak sebelah kanan isi neraka. Ibarat neraka nah sebelah kanannya ini sab pertama. Dan yang kedua sab pada pihak sebelah kiri isi neraka. Padahal keadaan mereka yang dua sab tadi berhadapan nih kanan kiri berteriak-teriak iya, seperti berteriak-teriaknya si himar dan anjing. Nah, jadi di dalam neraka pun maka itu juga kawinnya. Kada berubah tuh nah. Waktu di dunianya kuriak-kuriak, nah di dalam neraka pun kuriak-kuriak nah kayak himar dan anjing kita. Telah bersabda Nabi SAW, apabila mati seseorang anak, maka dibawa oleh malaikat ruhnya kepada langit. Maka berkata Allah Ta'ala, hai malaikatku, betapa hal engkau tinggalkan hambaku, bahwasanya engkau ambil anaknya, nah dan buah hatinya, dan yaitu mengetahui, nah dan yaitu mengetahui. Jadi ujar si Allah tadi itu nah si malaikat orang ninto meninggal anaknya meninggal dunia, dan inya tadi kawas sabar. Maka sambah malaikat, ujar malaikat bertakun, hai Tuhanku, aku tinggalkan akan dia padahal sabar ia. Nah, orang tadi kau aja sabar Tuhan aja malaikat. Kada papa tuh akan qadamu tuh qadamu lah.
Nya kawa sabar atas keputusanmu meninggal anak ini dan syukur ia tetap masih akan nikmatmu walaupun meninggal anak. Maka berkata Allah Ta'ala kepada Malik, si malaikat Malik Ridwan, ujar Allah Ta'ala kepada malaikat Ridwan, Malik itu ya malaikat Ridwan narannya kepada malaikat Ridwan, ujar Allah Ta'ala, oh malaikat Ridwan, berbuat olehmu akan dia ulahkan orang ini na rumah di dalam surga. Nah, yang andaknya tadi di bawah aras, dan aku namai akan dia rumah sabar. Nah, jadi orang yang kematian anak kawainya kada mamuk-amuk tadi nah bersabar. Nah, alih pangpian ini misalnya babini balaki 10 tahun sudah hanyar dia anak 10 tahun mah hadangi imbah anak meninggal pulang kan alih berat ya kalau ini. Tapi mun kawa sabar diulahkan Allah Ta'ala rumah kena di mana di bawah aras itu rumah sabar. Naran ini rumah sabar. Dan telah bersabda Nabi SAW, barang siapa sabar atas kematian seorang anaknya, maka dia memperoleh pahala seperti bukit Uhud, gunung Uhud. Nah, itu beroleh itu memperoleh pahala seperti gunung Uhud. Dan barang siapa sabar atas kematian 2 orang anaknya, maka diberi Allah Ta'ala pahalanya itu yang nur, artinya memancar, yang amat luas. Dan barang siapa sabar, artinya terbanyak lagi pahalanya ya kalau. Dan barang siapa sabar atas kehilangan anaknya 3 orang, niscaya tertutuplah baginya pintu neraka. Nah, dan barang siapa sabar demikian itu, maka adalah ia di dalam akhirat melihat Tuhannya badahulu daripada orang yang lain. Nah, jadi orang yang sabar atas kematian anak ini sampai 3 ekor anak meninggal dunia lah. Ingin itu walaupun di dunia ini ada makrifat lawan Allah Ta'ala, tapi kawa sabar nya bisa kelebihan diperlihat kawa melihat zat Allah Ta'ala di dalam surga. Tapi sabarnya itu bang, sabarnya itu nah kan dalam riwayat lain anak kita itu yang meninggal lagi halus nih, yang masih bayi, masih yang belum balik, yang kita sayangi benar tuh kan, yang harta lelucuannya meninggal dunia, itu kan ahli surga nih tuh. Nya kadang mau masuk surga kecuali lawan mama abahnya. Nah, jadi jar Allah Ta'ala nyawa masukkan belum surga, indah Tuhan aja. Nyawa madangnya siapa? Madangnya abah mama. Nah, yuk muka itu Tuhan mau nyawa kadang mau masuk kecuali dengan abah mama, ayo itu maka dicariakan abah mamanya. Padahal abah mamanya cager masuk neraka. Tapi karena si anak ini kadang mau masuk surga kecuali lawan abah mamanya, maka diampunilah dosa abah mamanya tadi. Syukur kada ya kalau badahulu kita bisi yang pejurang nih bisi muda cagar masuk surga nih itu nah pas anak meninggal 3 ekor 3 yang membawa masuk surga. Nah ulah pulang ya kalau uyuh pang mau ulah mimpian kada gampang tapi tilanjang mau ulah. Dan barang siapa sabar atas ini lain lagi kisahnya lah, lain masalah kematian, masalah beribadah. Nah, orang ini mandi wajib, imbah yang mau nyimahat nih. Lalu sabar atas mandinya, artinya bujur-bujur mandi itu, jangan yang pak ketipung aja, asal basah aja, bujur-bujur sabar, jangan begasak-gasak. Dan sabar juga atas wudunya. Nah, wudu sabar, mandi wajib sabar. Nah, sebab sejuknya walaupun banyunya tadi dingin benar. Mun dipikir-pikir asa kada hakun mandi. Maka mun kada mandi kada kawa sembahyang ya subuh nih. Mewajibkan 2 kali ronde kan malam tadi teh. Nah, maka hendak mandi dingin banyunya. Nah, tapi kan ada solusinya, mun dingin jarang akan banyu. Dipanasi boleh aja kada apa-apa. Karena walaupun sejuknya tadi dingin benar, tapi nya tetap sabar mau mandi mau berwudu karena hendak mendirikan sembahyang, maka disuratkan oleh Allah Ta'ala. Maksud disuratkan ditulis oleh Allah Ta'ala baginya dengan tiap-tiap bulu rumahnya. Bulu di awak ini kan ada bulu sini, nah bulu maka kelihatan bulu rumah naranya itu.
Yang bila pina berjalan seorangan tengah malam merinding, ada hantu sakoja. Nah itu tuh bulu rumanarnya. Seluruhnya ada bulunya sini. Cuma kadang-kadang ada yang kada kelihatan tuh bulunya, halus-halus. Nah maka sebanyak bulu rumahnya itu ditulis Tuhan suatu kebajikan. Nah berapa bulu di situ? Misalnya 1000 bulu, 1000 kebajikan ditulis Tuhan. Asal kita sabar tadi. Dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada tiap-tiap titik air pada tubuhnya yang inya baudunya mandi tadi, yang hendak sembahyang tadi nih sabar menggawin intunya, dijadikan oleh Allah taala malaikat. Nah, satu titik banyu kita baudu, padahal ini dingin bener banyunya nih, menggigil. Amun di sini biasa aja coba yang ke gunung-gunung yang Maratus, Pengarun betul nah, besar dingin bener pian. Pokoknya asa hendak guring kita terus. Nah ini maka banyu yang kita bawa baudu yang titikannya itu dijadikan Tuhan malaikat. Satu titik satu malaikat. Amun 10 titik 10 malaikat dijadikan. Padahal satu malaikat tadi mengucap tasbih ia akan Allah Ta'ala hingga hari kiamat. 10 titik 10 ikung malaikat dijadikan Tuhan. Dan ke-10-nya bertasbih kepada Allah sampai hari kiamat. Dan pahala tasbih mereka itu diperuntukkan bagi orang yang mandi dan berudu tadi. Ya kalau. Dan barang siapa sabar atas kehilangan anaknya yang kecil, maka berkata ia, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi sabar meninggal anak, lalunya berucap kayak ini, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Maka adalah anaknya itu di dalam mahsyar bersyukur ia membawa air kena. Di dalam mahsyar itu kena anaknya tadi yang membawakan banyu di padang mahsyar yang matahari sekilan tadi nah. Anaknya itu kena membawakan banyu, yang banyu itu diambil dari Hud Telaga Kausar. Air Hud Telaga Kausar. Pada ketika sangat dahaga. Nah, ini untungnya nih orang ada kehausan padang mahsyar sebab paluhnya itu aja ada ingat kidung, ada ingat muntung, ada ingat pusat. Anak kita datang yang berdahulu tadi nih itu membawakan banyu, yang banyu tadi diambil dari Telaga Kausar. Nah, jadi rugi juga ada banak ya kalau kayak banak belum kawin bang. Dan telah bersabda Nabi SAW. Tapi ini yang anaknya meninggal lah, yang meninggal. Mungkin itu aja. Udah ini meninggal anak pun itu aja di rumahnya. Ada lain kata-kata itulah. Kada diduakan meninggal bang nih tuh. Ini misalnya meninggal. Nah itu. Ya, kita cari lorong lain aja. Misalnya anak 10 10-nya hidup itu maharagu 10 hikung tuh sabar sama aja juga. Kada gampang maharagu 10 pian. Dan bersabda Nabi SAW lagi akan didirikan sekalian manusia daripada kubur mereka itu dibangkit maksudnya dalam keadaan terlalu lapar dan terlalu dahaga. Barang siapa ada baginya puasa, maka datanglah puasanya memuaskan dahaganya. Nah, waktu dibangkit di padang mahsyar itu nah. Jadi amal ibadah kita yang dijadikan sebab menolong kita dari kesusahan di padang mahsyar. Memuaskan dahaganya dan laparnya. Dan barang siapa baginya ada anak, maka mati lagi kecil, maka datanglah ia pada ketika itu membawa air sekendi, memberi kepada ibu bapaknya jika ia sabar atas kematian si anaknya tadi. Karena adalah anak itu seluruhnya itu Islam. Nah, karena segala anak orang Islam mengelilingi mereka itu akan Hud Kausar, Telaga Kausar nih. Dan ia di dalam khimah. Dan ada sesuatu kindil ini menurut kayak butul yang terpasang daripada cahaya. Dan pada tangannya itu ada satu kendi daripada perak dan satu kadah itu wadah mangkok di kita daripada emas. Dan pada sekalian mereka itu menuangnya akan ibu bapaknya. Artinya anak-anak yang orang Islam yang meninggal dunia itu ada di khimah tersendirinya. Baparakan lawan Telaga Kausar itu. Maka ada wadah-wadahnya, kendinya, botolnya, yang gunanya itu seakan menceburkan banyu, seakan abah mamanya. Nah. Mereka itu menuangnya akan ibu bapaknya. Dan pada suatu riwayat adalah anak-anak segala orang Islam, artinya anak-anak orang yang Islam nih, itu berhimpun mereka itu
pada mauqif ini sebuah tempat. Nah, maka berfirman Allah Ta'ala bagi malaikat, hai malaikatku, bawa ulihmu sekalian kanak-kanak ini masuk surga. Nah, bawa yang bertan kanak-kanakku masuk surga. Dan berkata malaikat bagi mereka kanak-kanak, berjalanlah kalian sekalian kamu ke dalam surga. Maka berkata sekalian mereka itu, di mana bapak kami dan ibu kami, Jasidin? Jadi anak tadi kita nih. Nah, mana abah mama kami? Maka berkata malaikat bahwasanya bapak kamu dan ibu kamu tiada mereka itu seperti kamu. Artinya masuk neraka jagarnya nih. Karena adalah atas mereka itu beberapa hutang kepada Allah Ta'ala. Artinya banyak urusan lagi abah mamanya kalian. Bubuhannya wajah itu masuk surga. Dan mereka itu dikira-kira atasnya. Artinya jagar dihisab. Nah tulis di bawah dikira-kira itu jagar dihisab di kita. Maka berkata kanak-kanak itu, adalah bapak kami dan ibu kami bahwasanya sabar ia atas ketiadaan kami. Nah, waktu kami meninggal, abah mama kami sabar. Sebab harap ia bagi pahala. Karena ia mengharap kepada pahala Allah Ta'ala pada hari ini. Maka sembah malaikat kepada Allah Ta'ala, hai Tuhanku, jar malaikat ini, engkau yang terlebih mengetahui akan kelakuan hamba-hambamu. Bahwasanya segala anak-anak orang Islam ini berkata, tiada aku masuk ke dalam surga melainkan baimbai atau serta ibu bapakku. Nah, jadi malaikat menyuruh masuk, bubuhannya kada hakun. Maka firman Allah Ta'ala akan malaikat, ujar Allah Ta'ala kepada malaikat nih, ambil olehmu ibu bapaknya, ambili pengabah mamanya sudah. Nah, maka masuklah sertanya ke dalam surga. Maka berbahagialah bagi orang yang sabar atas qada Allah Ta'ala. Berbahagialah di kita. Jadi berbahagialah bagi orang yang sabar atas qadanya Allah Ta'ala. Itu keuntungannya ya kalau. Coba kita lihat, kita berang sanak berapa ikong misalnya. Ada di antara dang sanak kita yang mati lagi halus, untung benar mama abah kita tuh. Awang kadada yang meninggalnya, pang sihat-sihat mungkal-mungkal lamak-lamak. Nah, untung juga mama abah kita asal bujur mendidik. Nah, sama-sama pada untung tuh. Nah, lalu di sini ada 3 kesimpulan yang harus kita pahami. Nah, pertama, ini supaya sabar nih ada di hati. Sebab mungkin kita kada paham, ngalih sabar, kada paham benarnya. Jadi harus kita paham bahwa kita ini hidup masih di dunia. Belum dikubur, belum di akhirat. Apalagi di surga, belum lagi. Masih di dunia. Amun kita hidup masih di dunia, itu pasti menerima sesuatu yang kada nyaman. Yang kada sesuai lawan kehendak nafsu kita. Pasti sudah. Sebab Allah Ta'ala maulah musibah, maulah yang garing, maulah macam-macam yang kada nyaman tuh. Nah, dia anak Tuhan di dunia ini. Sedangkan kita masih di dunia. Sarangnya musibah, mau kada mau karena musibah. Maka musibah nih tuh apapun bentuk benarannya dihakumi. Walaupun kita kada meminta musibah, cuma bila Tuhan memberi dihakumi. Nah, kenapa kita mau menghakumi? Nah, ada hikmah ganal di balik musibah. Hikmah yang ganal menurut ulama tasawuf, pertama, kenapa Tuhan maulahkan musibah di dunia ini? Nah, kita harus paham. Dan kita kadang menghindar, kita masih di dunia bang hidup. Hikmah yang paling ganal, kenapa Allah maulah musibah lalu mengandak di dunia? Itu karena Allah kada hakun kita ini tak cintai dunia. Jadi diulah Tuhan dunia ini menyakiti lawan kita. Berusaha bangkrut. Nah, asalnya kita cakanya berujung benar bisa kita terlina tuh. Bisa tercintai lawan usaha. Tapi karena bangkrut kada jadi tercintai lawan usaha. Baisi ini, baisi itu menyakiti lawan kita. Maka kita kada jadi kita cintai yang ini itu. Nah, coba kita lihat para nabi, para rasul, wali-wali Allah Ta'ala. Ada yang kada kena musibahnya. Sebab musibah ini didikan Allah Ta'ala langsung kepada kita. Supaya kita jangan mencintai dunia ini. Tapi hanya mencintai Allah. Nah, itu tuh. Jadi didikan Allah Ta'ala. Maka kita ada yang berpikir di dunia ini hendak berlewasan hidup ada. Apabila kita kena musibah terus. Ada yang berpikir berlewasan hidup. Sebab kada nyaman di dunia ini hidup. Garing di dunia anaknya ya kalau. Nah ini itu segala macam dunia. Mun kita nyaman terus di dunia ini, bisa nak berpikir lawas aku hidup tuh. Ya kalau bisa berpikir kada akan meninggal dunia tuh.
datang Israel gen kada hakunnya. Iya tuh sakit matinya tuh karena di dunia ini nyaman, hidup sugih, nah, bini misalnya 4, awak sihat, kada bagagaringan, iya kayak Firaun mengaku Tuhan akhirnya. Nah itu pertama, bahwa musibah yang kita terima adalah didikan Allah Ta'ala langsung. Nah, satu. Yang kedua, musibah yang kita terima itu selain didikan adalah pemeliharaan Allah kepada kita. Allah memelihara kita dengan cara menjulungi musibah. Terpelihara kita dari tidak terampuninya dosa-dosa. Nah, kita ini bisa minta ampun, tapi kada semua permintaan ampun kita diampuni oleh Tuhan. Maka cara Allah mengampuni dengan cara dijulungi kita musibah. Nah, imbah itu pulang bisa juga kita seandainya kadang-kadang musibah nih, kita ini bermaksiat. Coba karena dijulungi Tuhan musibah, kada jadi bermaksiat. Rencananya hendak menggawi ini, dapat musibah, kada jadi. Nah, maka musibah ini pemeliharaan Allah sekaligus pengampunan Allah lawan kita terhadap dosa-dosa yang bahari-bahari. Biar Nabi tak cucuk duri gin, walaupun sebiji duri sedikit kita cucuk. Itu adalah pengampunan dosa kita yang bahari-bahari minto. Menghapus dosa kita yang bahari-bahari. Duri aja sedikit tuh yang mencok batis lah. Apalagi mun yang ganal anunya musibahnya minto. Bahkan apabila Allah sudah memulai cinta, memulai memperhatikan seseorang, Allah ini memulai hendak memilih orang itu jadi kekasihnya, itu Tuhan luruk musibah awaknya minto. Diluruk Tuhan musibah. Jadi jangan dikira wali-wali Allah Ta'ala itu hidup nyaman. Mereka itu kada pernah berkisah lawan musibah. Itu orang-orang wali makin tinggi derajat kewaliannya, makin ganal sandangan musibahnya. Nah, cuma bubuhannya itu sabarnya luar biasa. Sabarnya luar biasa. Kada kayak kita tuh 70 tahun hidup hanya sakit gigi sebulan ini. Sebulan sakit gigi, 70 tahun yang kada pernah sakit gigi. Sudah yang guring di tengah kartak, amuk-amuk. Nah, maka bila amuk-amuk ada sabar karena musibah, Allah sarik. Bahkan seandainya kita mendengar sarik murkanya Allah, Allah berucap ya Allah nyawam kada sabar lawan murkaku. Berarti nyawa kada paham lawan kehendak baikku tuh nah. Aku ini berkehendak baik, cuma maliwat musibah. Nyawa kada sabar, berarti kada hakun baik larangnya. Mun kada hakun baik nyawa baugah. Jangan menaung di langitku, jangan begana di bumiku, di mana kita berdiam. Nah, wallahu a'lam. Kita baca Rasulullah terus. Al-Fatihah ila hadratil habib sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa mawalahu ila ruhi sayyidina al-habib Umar ibn Abdurrahman al-Atas bin Radib wa Syekh Ali ibn Abdullah wa rasul ila ruhi sayyidina al-habib Ahmad bin Hasan bin Abdullah al-Atas wa sulihim wa farihim أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. لا إله إلا الله. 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 محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي عليه ورسوله وفرعه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا وصحبه الراتب قدر الأنباس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح سيدنا علي بن عبد الله ورسوله إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله العطاس وصولهم وفرعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمين وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين الدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه يكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وجاعل وضيب ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة
وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم من زمنك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا عوصي البهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين، وخصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وذوي الفضل علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.